Long time. Yeah. Uyaphila mntwana? So far, so good. How's you? Ah, I'm good. Kangona sendibona wena. So nje yonke into iba right. Hayibo, wasounda down, baby. Yeah, mandifambile. Ndithamba ndize apha. Hey, and efowunini mntakababa I felt like yho uyandikhumbula okufowuna uyeza. And ndikuqinisekisa nje uba hayi ndiyeza mntu wam ndiyeza. Ndaqala naye umntu wam undikhumbula loo hlobo na. But andikuthanda apha ebusweni. Ayonto itheni kodwa ke into endaqonda uba ndizohlala phantsi nawe. Hey. Ngoba ke ifowuni andiqondi uba ikwazi ukuthetha izinto ngendlela xa umntu ehleli phantsi naye. Hayi bo bhebe uyandoyikisa ke ngoku utheni uba serious. I thought okanye uzawuthetha ngento yokuba ii-arrangements kaloku zomtshato. Ewe mntu ilapho kuloo nto, kwiinto ezinjalo. Hayibo. Iinto ezidibene nomtshato. Hayibo, uyandoyikisa ngoku. And le nto andifuni ke isixabanise mna nawe ngale ndlela ebesikade siyiyo sibe yiyo futhi. Akho nto ixabanisayo kule nto endize ngayo apha. Andikuva kaloku ngoku. Uya untsokotha mpela ngoku. Ewe wethu, ndibe nengxaki wethu njengoba uyazi into yoba ndiphelelwe ngumsebenzi. Njengoba ndiphelelwe ngumsebenzi ndaqonda uba njengoba besendiyenzile ne-engagement, ingxaki ingathi izoba khona. Ingxaki yantoni? Kwinto edibene nomtshato. Uthini kanye kanye? Ithi kaloku le nto njengoba ndingenazo ininzi ngoku zoba ndibe ndiyatshata, I've decided to cancel the wedding. No. To cancel the wedding? Asizokwazi. So ukuthi awusandithandi uyandilahla ke? Sisipho, uyayazi No. ndikuthanda ngayo kodwa ke ngenxa yeninzi andizokwazi ukuqhubeleka nomtshato. Kodwa singayilungisa masi le nto. Singayilungisa njani? What if ndiyakunika imali undilobole ke? Isidima sam ke ngoku sibe kuloo nto ngoba kaloku andizubonakala ndinesidima kuwe xa uzondinika imali yakho yoba ndikulobole. Ubani uzoyazi? Ubani uzoyazi? Mna ndiyayazi loo nto into yoba undilobole endizophila nayo ubomi bam bonke. So andizukwazi, ndiyacela loo nto iyamkele. So iitshomi zam nabazali bam yonke loo nto iphela kanjalo amaphupha ethu. Ndicela uyamkele wethu, ndiyayazi into yoba ibuhlungu kodwa ke Ndiyamkele. Ayimnandanga nakum loo nto. So uzojola nomnye umntu? Andizujola nomnye umntu. Ndiyacela uyamkele, ibuhlungu nje nakum ibuhlungu. But ndizokunika nje imali, ndizokunika imali, Andizukwazi. ndizokunika imali, sithanda sam, Andizukwazi, ndizokunika, ndizokunika. Sisipho, andizukwazi. Akho mntu uzoyazi le nto, yimfihlo yethu sobabini. No, andizukwazi tu sithanda sam, ndicela nje undixolele. Uyayazi indlela ebendikuthanda ngayo kodwa mandicela into yethu iphele apha. Uqhubeleke nobomi bakho, amadoda amaninzi phandle. You don't mean that. I mean that. You don't. Yes. You don't. Ikhona laa mali. Ikhona laa mali bendiyifumene ngosigqibo mama. Kodwa ke Ndisandolahlekelwa ngumama, nawe uphinde uyemke empilweni yam. Andizanga ngento yomamakho, ndize ngento yam. So ndiyacela nje uyamkele le meko. Ndiyacela mntwana, ndiyacela, ndiyacela, Andizokwazi. ndiyacela, ndiyacela. Ndiyacela, ndiyacela, undishiye. Ndiyacela, mntwana, ndiyacela, ndiyacela, ndiyacela. Ndiyacela, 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 ndicela ungandishiyi, ndiyacela, ndiyacela. Enkosi ngoba So ungandishiyi nale ring yakho, so uyithatha, thatha, thatha yonke into. Hayi, andifuni sosuthatha ngawe. Omnye umntu ozokuthatha ngawe. Enkosi.